Nai tongnai joto khapangni tabuk tai bukhuksono chini Kok TV Kokborok News koktwmao ang lamsoko, ang Rakesh. Kok wngkha thangnai salkiya swkangrogo kaisa nukhungo dorbar kotor cholijak bwsai tai bihik. Obo hai kaisa chwng koktwma aphuru bo chwng phunukha, phunukmani bisingtwi borokni obo siring siring no wnglai tongmani. Phiya tabuk tai waisa haino hai kiphilwi taisa khoroksa bwrwi eba khoroksa bukhuk, bini mung Ayesha Debbarma. Bini bagwi Sonalakshmi Debbarma Facebook, YouTube, obo haino je social media rogo viral khlai tongmani. Karon omo chwng sana naima hwnkhe mono kaisa nukhungo hichangnwi puilani siming paithak jora hinwino swmai tanglaiwi bo lukuni bwskango, hodani bwskango kaijagwi, borjagwi, mai chariwi, obo hai kheno somajo je raida tongmani bai borok kaijagwino nukhung khalai tongmani. Tai borokni nukhungo chwraibo khoroksa wngjakha bwrwi. Bwrwi khoroksa wngmani yagulo bwrwi o bwsa porikha, porima pore borokni nukhung twrwk twrwk norom bui phaio. Tamogwi norom hwnkhe oro o kaisa kebengmung chwng je saimanmani jotwi chwng nukha ba khnakha. Obo wngkha Sonalakshmi hinwi khoroksa bumung bwrwi, kaisa family khajak akonjak, bini bo poribari tongo, bini bo bwsai tongo. Phiya bo obo hai kheno je Sonalakshmi yang Ayesha songni nukhungo hor phnangwi tongmani koktwma. O koktwmano chwng sawi tongo tabuk. Sonalakshmi je YouTube ba Facebook rogo je ri tongmani bisingtwi yang Ayesha ni phone tongo oro o. Ayesha ni o phone o din rai 24 ghonta tabuk call phai tongo. Tangwi hwnkhe Ayesha ni phone o phone number no je Facebook o mo bwrwi no call khlai di hinda rikha, ma mo bwrwi sindal hinda rikha, ba tamo hinwi rikha, kintu obo hai kheno je Facebook, YouTube rogo number rimani bai tabuk call thakplaiya, o jaga o call phai tongo. Kaisa borokni phone number no je kun jaga post khlaina thangkha hwnkhe kaisa borokni ba malikni permission nango. Ba je kun jaga o kaisa samung tangna thangkha hwnkhe buini nukhungo phano kamla khaina thangkha malikno ma sana nango, "Ang nini oro kam khaina phaio, kamna tong." Haya permission, malikni permission naiyawi kunu samung tangwi manya. Social media phano nwng rinani di ba nini Facebook phano nai tongdi, kintu je malik bini permission manyawi kunu jagao obo hai viral khlai manya, permission nango. Nijini number no, nijini face no niji upload khainani ba social media publish khainani, obo hwnkha khe nijini sakni permission no, ani number no ang rio, ani face no ang rio, obo khai nijini permission. Kintu buini permission sara hwnkhe buini number, buini photo obo hai rokno riwi manya. Tabuk kok khe mono, phaikhe oro tei kaisa call phai tong sakha. Mo wngkha last o 70 number phai tongo. Ang tabuk call receive khainai nai sabo. Hello. Hello. Sabo wngkha? Oh, wngkha da, JCB malik da? Ha? Oh, ang ani o malik no call khaimani se. JCB malik? Mo JCB malik ni number diba? Mo norok Facebook o, YouTube o number manwi da call khlai oro? Hwnkhe bahai khe nwng JCB malik ni samung sa, JCB malik ya mo do? Nukha oro tabuk JCB malik phaisinai, dozer malik phaisinai, tenter malik phaisinai, auto malik phaisinai, tai oro o Punjab body malik bo phaisinai. Kwbangma malik no tabuk khoj khainai, obo hai khe je Facebook o ri rimani hoite. Hwnkhe obo hai khe borokno thumung kwrwi, chamung kwrwi, chakhwrai kwrwi, nwngkhwrai kwrwi, tongkhwrai kwrwi khe tonikha hwnkhe bini nukhung le bo bwswk kwchangnai ba? Borokni nukhungo kaisa hor sunwi rikha hwnkhe nini nukhung le bahai khe hor, nini nukhung le bahai khe thandanai ba? Buini nukhungo hor phnangnai, nini nukhung khe thandanai. Obo wng glak, obo tini nangyawi khwna nangnai, khwna nangyawi soni nangnai, obo hairok pap kwbangma borokni tongo. Buini bwsaino hamjaknani, buini bihikno hamjaknani onek difference tangwi nini family tongo, nini oko bwsai tongo, bwsa tongo, jotono janjani family khlaio. Kaisani tei kaisano bahai khe hamjaknani ba? Hamjakmani boboni jora hamjak, hamjakmani bwtwino hamjak, hamjakmani kwbangma podre pod tongo. Khairogwi nono chubawi chariwi hamjakmani abo kaisa tongo. Tei kaisa nini logi kwrwi ba jekunu jaga thanani nang tongma jorao logi nono sankha, ano mwtwi jaga twi phai tlang phaikha de, twi kha de, oro kaisa nini help ni bisingtwi oro kaisa hamjakma tongo. nini kwbangma jagao nini hamjakmung tongo, kintu obo hai buini nukhungno swbaina bagwi hamjakmung obo hai rok ba. Hwnkhe tabuk je yango Ayesha, bo tabuk bwsano twiwi bo tong tongjago, tai bo barao tong tongmani bo barani yakarwi bo tabuk nogo sokphaikha. Tangwi bara tongkha hwnkhe hamya chaya, barao thangthotok chwlarok, barao thangthotok bwrwirok, barao thangwi nwnglaithotok, chalaithotok, tongkothok, chakothok, nwngkothok, tonglaithotok, ma tongjagwino obo hairok kebengmung hwnwi chwng khwnao. Phiya omo chini kok ya, mo Ayeshani kok ba bini nukhungni kokno chwng sai tongmani se. Chwng mokol baithang nugwi samani ya, chwng saimanwi chwng samani bo ya. Chwng khwnakha, chwng nukha bongni nukhungni kokni kok. Hwnkhe obo hai thana rogo thangwi borok, women PS rogo bo thangwi o jora rogo no borok mimangsa bo wnglaikha. Ang tai mo hai wngliya hinwi aphuru maap rok sanlaikha, kotoki songlaikha. Phiya tamoni bagwi taisa social media o viral khai, obo belai khe chaya. Obo hai rokno mwthaklainani wngdi, sak bai sak, phung ai khe se malai tongo, sal phai khe se nuklai tongo. Borok bai borok hamjagwi tongmani se, borok bai borok khapi tongmani se. Tabukni jora rogo kunu borokni kaisa kebengmung rok tongwi abo mwchang ya. Tai chwng Ayeshano bo koinai omono, nini kwcharo bui jesa phano kebengwi tongphaito, nini bwsai bai jesa phano chasmai tongna bagwi bui kebengwi tongtho, o kebengma rokno norwi, hamya chayano norwi bwsai bai taisa khapiwi tongnani wngtho, chwng obo bo koio. Tai Ayeshani bwsai hinjanai bo buini kokno naiwi, bihikni kokno nawi, bihikno no uansugwi, bwsano uansugwi, taisa bwsa bai, bihik bai nukhung kwchang kwchang khalai tongnani wngtho. Obo saino chini Kok TV ni wngwi ang borokni nukhungni kokno kwcharwi orono kok kholopkha, jotono khulumkha. Wngkha tong de. Acha, nwng tini je social media o je chwngno ringmani, nini tamo gothona wngwi nwng tini ma ringsa o taisa thangnaio to nwng thana rogo FIR khlaima bo nini social media o wngkha, aphuru bo chwng no ringwi no chwng phaikha. Tini taisa nwng tamoni bagwi ma ringmani kok sagadi. Ang phaimani hinkhe Suna Lakshmi tabuk ani mungwi photo hamya hamya riwi viral khai tongkha photo. Abo ani dara se. Mane ani bwsai bai tongjakna kirijakmani bagwi bo tabuk kwcharo kebengmung bwchai tongkha. Ang tabuk bara yakarwi ang nogo phaikha ani mani nogo. Ang 5 mas bwsano twiwi ang kosto khe chawi tongkha. Tongmani pore ang tongmaliya, ani thani rang puisa kwrwikha, chana bo kwrwikha hinkhe ang tabuk ani mani nogo ang phaikha, ani bachwi dara bai song nai phaikha. Hinkhe ani bwsano miya bini baba bai rihowo, ang to 1 taka income bo khaimaya, ang aji bo maya, aboni bagwi ang tabuk ani mani nogo tong tongphaimani. Tabuk Suna Lakshmi ani bwsai bai khapijaknani kirijagwi thangjaknani kirijakmani bagwi haikhe video hamya, kok hamya bai sawi viral khai tongkha, post khailai tongkha. Malainani phai, salainani phaidi ni masa o thangano hinkhe bo sao, salaiano, salaiano himangno jora thangwi paio do. Hinkhe buphuru salainani ang leo taratari salainani hinwi ang bono saka. Hinkhe bo ang date rikha leo hinwi, ang date riphuru khe bo phaiya. Bini date riphuru ang thanani hinphuru khe bo ano sao, nini ko je nini bagwi kok hamya video ang je swnamani, ang tabukno delete khainai sao 1 tarigo abo. February mas ni 1 tarigo. Hinkhe nwng bo ano kuta khai manglak, ang bo nono kuta khai manglak, nwng bo ano joli glak, joli manglak, ang bo nono joli manglak hinwi bo sawi pailaimani. Aboni pore video delete khaiya bo. Hinkhe delete khaiya, hinkhe teibo video swnam, teibo swnambo. Hinkhe ang bo bono call khaibo, call maya, call twsaya. Bo tangwi kha ba bini chaya si kwrwi hinkhe khe saboni cha, saboni chaya salainani phaidi hinkhe bo kharo. Miya bo Sunday, miya Sunday 8 tarik, wngko malai rikha ang bini nogo thanani thangmani no, bo bai malaina hinwi, bo bai lama nuk rikha ang kiphilwi phaikha, dukano malaikha, dukano bo borok gilama luku tongo. Hinkhe ang phuru bono sungkha, buphuru salainani, nwng ani bagwi tei tamo naikho, nwng women police o se thangwi mohila commission o maap sanwi, one gosiwi nwng phaikha hinkhe ba, nwng tabuk tei tamo naiwi nwng ani bagwi kebengmung bachawi haikhe video swnam tongkha kok hamya bai nwng tangwi delete khaimaya hinwi ang bono samani, kohoiti kok kisa phano sana naiya. Salaiya ta, salaiya ta hinwi mangno kharo. Hinkhe agi bo haino do. Agi o bo town kwcharo cha dukano malaikha. Malaimani pore kohoiti no ang hinkha, bono warning si ri paikha ekbar, warning ri paiwi kok gilama sanani do mo, warning ri paimani pore bono ani bwsaino hino, tas ta thungni himani tahni thwk. Bui bai ta tongni himani tangni tong hinwi ani bwsaino hino ang chwng kwnwi khe thulai tongmani jorao achuki o. Hinkhe thulai tongmani jorao ati hino hinkhe ang bai kohoiti warning rikha. Opore ang bini bwsaino saka, kohoiti tei phano warning rijak phano loi sariya. Ang bono samani bo buino ta sadi. Nono bujoknai bo bujok maya buino ta khwnaridi hinwi saui ang jotono chaya bul khaio hinwi ang maniui nahaka khwnariliya kebono okra chakra rokno. Aboni pore kheno kohoiti 3 mas ni pore, Biswakormo dino ani bwsaino video gila call khaijak gila ma mano hinkhe ang mo pi pi sabo aswk video call khaikha ani bwsaino hinwi ang nai naimani ani noro kohoiti number save khaijak. Bahai khe agi o phung asichiri call khaio. Hinkhe ang phuru bini number hinwi saimano save khaikhe ang bwsaino sungkha, tahani aswk phung asichiri nono call khai samani sido kam nangjak khana ta hinwi sao. Hwnkhe hai phano ang kunu hinliya saliya aphuru aswk proof kwrwi bwla. Hinkhe aboni pore kohoitino warning rimani pore bo loi sariya, 3 mas ni pore teisa video calling khaikha, ani bwsaino aichuk kwlaikha hinkhe thanani bagwi yango chomni o kebo sichaya sini bachaya sani ani bwsai bai phainani bagwi ani bwsai bono tunani bagwi tara hura wngo. Ang bihik thunai kaisa bihik bwsai kaisa thui tongmani jora ang sio bwle ani bwsai bwtwi khai phaina nai thangna nai bono tunani hinkhe no ani bwsai taratari phaina naio bui nukya sani phailainani bagwi. Hinkhe ani bwsaino ang saimanwi ani bwsaino rohorli rohorkha swkang. Rohorma pore ang Suna Loksimi malaina hinwi ang morning walk khaina hinwi ang thango rohorno. Kohoiti malaimani kohoitino swngkha 82 number Lijama hinwi ani mobile o save khaijak phaio. Hinkhe mo 82 number sab twi swngmani kohoitino, kohoiti sao ani ma si twi bwle bo ma. Hinkhe ani bwkrajwk, hinkhe nini bwkrajwk khe tahani video call khaikha hinwi saka ang Suna Loksimi no. Khe Suna Loksimi sao sido ang saimiya hinwi sao. Olo khe Suna Loksimi ang bono purikha, nwng teisa ang bwsaini ro video call khaijakma khe, call khaijakma khe nono bwkhanai sachik tangnani hinwi ang bono saka. Aphuru kohoiti ano hindi mobile naidi hinwi chwngno chwng mami Jessica bai kwnwi mobile naidi hinwi yaphario. Aphuru hinkhe chwng aswk mane proof kwrwi hinwi chwng lila khai tongkha do. Aboni pore hinkhe no bwsaino swngkha, bwsaino swngkha mo 82 number sabo twi hinwi. Olo khai bwsai sao ani bihikno twio tam khaba hinwi sao. Hinkhe bihik, nini bihik ani bwsaino video calling khaijak mano hinwi saka. Hinkhe ani bihik jeswk chwla gunda no phano man phano bono sambili maya, bohoi sindal no nwng je khaina tang khaidi hinwi ano sao. Hinkhe aboni pore khe ang video kaisa, video ya photo no post khlai rikha, mono ani bwsai bai tongnai bwrwi hinwi. Tamoni bagwi ang bo post khaikha mane hinkhe ano da hinbaino, ano da joli phaino, ang bai da kok sano hinwi ang video ma khaikha, doko photo post ma khaikha. Hai phano kohoiti siring siring, kunu phano saya. Ang bai walaina naiya, ano call bo khaiya, bo kunu si wngmani kwrwi hinkhe ang kaisa bo hai bwrwino ang hinda ma khamu, ang saida ma khamu, kebo bwrwino hinwi manglaya. Jeswk sindal wng tong phano ang tongma si kwrwi, chama si kwrwi hinkhe ano hin naikha tola ang siring khe tongla khamu. Tabuk bo map sanwi onek gosiwi Mohila Commission o thangmani pore, thangwi lila khe siring khe tongmani pore, bo tabuk kebeng tongo ani bwsai bai ano swkangna bagwi, karinani bagwi agi bo domki rio. Ayasa sindal nini bwsaino kakna khe kakdi, kakya hinkhe nini mungwi case khainai sao. Bo aphuru thangkha Nomita ni bologo, case khainai hinwi ano FIR khainai hinwi bo aphuru thangkha. Ang ano nini bwsaino kakna khe kakdi, kakya khe soi ri riya khe nini mungwi case khainani hinwi. Aphuru bobo tangwi lila khe siring khe tongkha ba, ang aphuru proof naina phaidi sao. Proof iko gila ma tongo ani ro, hai khe bachagwi tongo. Hinkhe teibo tongo kok gila ma. Kohoiti salaina salaina hinwi sao, salaya, salaya. Omo hai khe baire post khlai rio. Tabuk je Suna Lakshmi da Kohoiti na Kohoiti da Suna Lakshmi? Suna Lakshmi no Kohoiti. Bo nogo ma thangya pho ani dara yang khai. Bini bwkrajwk ano call khai sao bo wngo cyber crime thangmani no sari ko bini bwkrajwk call khaio. Ano tam sahat buta song bo nogo kari liya ko hwnkhe bo niji bo video khai sao do. Bo agi bo si philigwi phaijak ha waisa wani ya bono sabo accept khaina ba. Aboni bagwi bo nogo ma thangliya, nogo ma kaliya, tabuk khe ani dara se ma thangya hinwi bo sai saichung sawi tongo. Hinkhe ang Acha, tei kaisa kok hwnkhe je nini bwsai bai nwng to kok banglaimani ba wngkha ba jesa phano wngkha, nini kwcharo ba nokni kwcharo kebengmung ri tongnai, bo tamo wngwi kebengmung ri? Bo ani bwsai bai sikla tongo, ani bwsaino bini kaka sipo bo bahai kormo nukmankha ani bwsaino. Chwng bini thani gas rinaiya, gas, chwng bini thani gas rinaiya, gas ni rang hwnwi sao. Tha chana muchungo hwnwi sao. Tei phataro rokhoni kormo naina muchungo hwnwi sao. Ani bwsai online tei rang rihoro, ang bahai khe saimankha. WhatsApp hack khaio, bini barao ang thangkha. Bini barao mali sai rohoro, nok hunai bwrwi. Norok chini borok wansa rokno roma nukya da hotel o? Bahai khe nokha nwng sai de man? WhatsApp connect hack khaidi hinwi sao, aboni pore ang swrwngkha khaikha, pura detail bongni ani bwsai bai tamo kok sa ang pura nukha. Nukmani pore ang Suna Loksimi no, Suna Loksimi no saka, samani pore Suna Loksimi kunu kok saya kharo, salaina naiya kharo mang tongo, phone bo receive khaiya kharo. Ang nini bihik dugano da phaikya hinwi mang sungo, hinkhe kunu wngma si tei bo tangwi kiri ba, ano hino. Tang nini bihikno nasigwi tongni, nini bihikno ganani ta kuduli, nini bihikni rang no twi toni, nini wngko, nini bihikni rang tubu de. Ano bo ang kaisa mobile paijakha. A mobile paimani bo risi nangjago, nini bihikno simi pairi, ano bo pairi, tuburi rang hino. Abo de khe saimankha nwng? Ang abo WhatsApp connect khaijak, hack khaijak wngwi saimankha. Nini bihikni sipak naisik tongni hinwi ano saka hinkhe wat hamya kok bai sajak tingo do. Ati rok kotor hinwi hino, bo kunu si wngmani kwrwi hinkhe ano tangwi naisila, ano tangwi joli. Salaiwi onyai gosi bo paikha je chaya khaimani borok. Hinkhe madam songbai bo hinjakha, nwng buini bwsai bai, buini bwsai bai nwng tangwi tong. Nini mo hamjakmani sikla tongmani chachamai tongmaya khe tamla kotor hinjagwi phaiwi. Bo abo khe tamsa tiri thung sao. Ano khai tiri thungya hinwi mobile yaphari hwnkhe tiri thungkhe nono romnai. Romnai hinwi madam song saka. Oro khe bo sao gas ni rang chwng bini gas ni gas chwng nahaya, bini thani gas naya chwng. Bo ani bwsai bai sikla tongo 20,000, 25,000, 26,000 rang sano. 2-3 hajar hwnkha hinkhe ang bo kunu phano sagla khamu. Acha, tei kaisa kok paithago no swngchanai je nokni puila norokni gothona wngmani boboni simi gothona wngwi phaikha? Ani bwsa swkang rombo. Bahai khe? Bahai khe romkha khe ani bwsa bini babani mobile belai khe naio puila, naimani pore hinkhe nugo photo tei number call gilama khaijak manpho ani bwsa sao ta walaina kirijagwi saya photo nukphuru khe ang sai mankha hinkhe ang aphuru khe bisa chaya ang mwnwiwi tongo. Tei samo hai bwrwini photo nukha khe nini mobile o baba mobile bokhok sini ang hinwi saka, sao ani bwsajwk. Hinkhe ang bisa chaya, o pore khe ano chomnini borok rok tai tai sao. Hinkhe tai tai samai ba ang bisa chaya, ani mokol bai bwskango nukna nangan hinwi. O pore khe ani mokol bai bwskango ang WhatsApp hack khai bo nukha, tei voice recording khaijak bo nukha. Abo khe puila, puila aphuru khe bo buino ta sadi hinwi ano kholobo. Hinkhe ang kebono saya tongkha. Tabuk bo tangwi kebeng tongba ani kwcharo, ani bwsai bai ang khapina si naimani, milina si naimani, ang tabuk khe kasinai ang tongliya. Suna Loksimi ani bwsai bai ano pura swkangna nai tongo. Proof naina phaidi ko. Kunu wngmani kwrwi hinkhe, ang hai ayasa nono sulana da sana, ereng da sanai phaidi ko. Bo phaiya malai rwkya. Bo khar khar tongo, call bo receive khaiya. Acha, tabuk je kaisa social media o je norokni viral video nukmani tini, oro o je nwng khoroksa chwla bai kwbakjak photo je nukmani, obo sabo? Abo ani yongni bwsala, ani dara se. Boroni? Abo Ramchandra Gani no. Ang de satai ba sana hinkhe ani bwsai se sanani bwle. Bo tamni satai ba. Ang bwswk kosto khaiwi, ang October mas ni simi ani mokolni muktwi kwlaio. Hangrai ani kwrwi ang hospital o se ani bwsai ano kicha phano nasikyawi nukyawi tongmaya. Suna Loksimi bara o twlangwi chuak khani khaniwi doka berabwi ani bwsai tabuk chwngno nasik maliya, chwbo chariliya, kebo khaniliya. Hwnkhe tabuk khe ani bwsano bakhar bakharwi twlang thango ani bwsai. Nukha hwnkhe khabina kirijagwi bo swkangna bagwi ko tabuk kebengwi tongo ano. Tei ano swlaio. Ayasa sindal buyang kwmai thangkha, thapla da chai thangkha, na hakro phobjakha, na thwiya thangkha rok hinwi ano ani bagwi video hamya hamya swnamo. Ang bwswk soijo khai tongnai, salaina phaidi, nini chaya kwrwi hinkhe salaina phaidi hinkhe salaiya kharo bo. Tangwi kharba nini chaya kwrwi hinkhe tabuk bo salaina hinwi bo ano sao, iko salaiwi bo sak sakno niji thangkha, iko social media o viral khai tongo. Tabuk bo ang bai kok saya, ani number Facebook o ri rwi belai tongnani kosto wngsa continue call. Sabo number ri? Suna Loksimi Facebook o, ta haino automatic phai to continue. Ang nini oro call phai tongo ta, nini number no ri ribo. Hinkhe bono khe ang video simi se swnamo omo hai khe. Suna Loksimi naidi, eko kok saya ang bai phone romya hinwi simi se ang lukuno phunukna naio. Hai phano ang video swnama khamu, okra chakra rok sindal bai baksa sindal tangni, swi bai baksa swi tangni hinwi. Tei ani family nokni borok rok bo ano phurungo bujukma bagwi ang khub soijo khe tong naikha. Teibo bo continue video mang swnam tongo. Hinkhe samni cha, samni chaya salaina phaidi hwnkhe bo salaina naiya, call bo khe saya, kokbo ma saya, tei kok malai khe bo kharo. Nini chaya si kwrwi hinkhe nwng tangwi kharba? Salai phaidi hinwi ang bono sao. Ani bwsai bai tongmani proof le ang phunuk mano. Bui bai turo sindalo waijai tong waijai tong ani sanani kunu dorkar kwrwi. Ani bwsai bai tongmani proof no khe ang phunuk mano, tabuk bo khaya, tabuk bo phunuk mano ang. Iko ani yago kilama tong. Bo kwmai thangkha na hinwi bo tabuk kok sai tongo. Ang bono puila saphuru khe, warning riphuru khe bo tangwi ayasa sindal besar hinwi bo sabai maya. Ang tabuk bwswk kosto khai tong tong. Ang mui ekbar songkha hinkhe ang 2 din 3 din khe kwrwngwi chai tongo. Bo ano aram khai tongmani nukmaya, ri kaham chumani nukmaya, ani bwkhano ang kosto khai kebono ang phunukya, kabui tongkhe kabu hino, mwnwi tongkhe mwnwi hino hinwi ang kaham khaino tongwi akani ang phunugo. Ani bwkha bwswk kosto bo saidoma, ang tabuk bwsai bai bo kakjak, bo khe hamjagwi ani chwngno swkagwi nosto khainai bwrwi si, bo khe chwngno swkakna bagwi eko tabuk bo kemgwi tongo. Ang belai no tongnani kosto wngsukha Suna Loksimi ni bagwi, bo proof kwrwi hino naina khe phaidi eko ani bwsaino belai no bo mane tam hinkha khe chuwak khani khaniwi bini bara o talang talangwi bini bara malik sao je nwng sabaima hoite khe aswk nuk phailiya agi o hinkhe phaio kaka sosur, bagina batija phaio sao hinkhe bini kaka bai bo sikla tongman ani bwsai bini kaka se bwkra se. Bwkrano bahai tha chana muchungo kormo, phatar rok khondi kormo. Abo ada ere, abo tamo kaisani bwsaino ang SMS khaikha hinkhe lukurok bahai ma tongno sala. Bahai ma tongno. Abo chaman da chaya nijini bihik wngwi bui kubuni bwrwi. Ha? SMS khaijak tongwi kok chaya chaya nuk tongwi. Ani bwkha soijo da khaina na ang doijo da tongno sabaidi. Ang ereng ereng bono majra jibono berya, ang jibono berkha hinkhe ang si hamani hamwi ang nuk mokol bai nugwi si sao. Ani bwkrajwk poto saka, Suna Loksimi norokni dukano mangno tongwi tongo hinwi ano ani bwkrajwk sao. Hinkhe ang teibo bui sama bai ang bisa chaya hinwi ang tongo. O pore ani buai bo hinkha, eko o cherai aro mangno chuwak nwngo loi wng tongkha, mungsa swk wngano hinwi sao. Aphuru khe ani bwsaino ang saka, dara nono, dara kotor nono oti hin tong ble, hinwi sama se ani bwsai hino. Ih, borok bui bai tongya jar butano, bui bai tongya jar, bui bai khapya jar, nwng buini kok bai da tong, buini kokno ta khna di, borok nukhung swbainai se hinwi ano bujogwi tono. Hinkhe bui saphano ang bisa chaya khai tongkha, tongphano ang mokol bai nukhungni nai tongmani pore nukha. Tei chomni o bo bui tai tai ano sabaikha. Olo khe Suna Loksimi. Acha, tabuk nono kaisa swngna hwnkha mo se je nini bwsai bai nwng tabuk khapi phinai da na khapi lera tongsinai? Khapina to muchungo do, khapinai hinphano se kohoiti omo hai khe kebengwi tongo. Ang tabuk ani bwsai bai thango. Bo kohoiti abo? Suna Loksimi. Ang ani bwsai bai thangbo, bo ano kebengnai. Thaya bo, bo tabuk thangjaknai kirijagwi, bo tabuk kebengwi tongo. Bo agi bo warning rio ano, nini bwsaino kakna khai soi ridi, kakya hinkhe case khainai hinwi agi bo domki rio ano. Tabuk bo somni no video hamya hamya khaiwi ani mungwi bahaino post khlai tongo. Hinkhe salaina hinkhe bo sao, salaiya, nini bagwi ang je kok hamya samani jotono delete khainai, rosanai hinwi sao. Hinkhe salainani hinwi miya bo direct malaikha, bo kharwi thango, kok sana naiya, bini chaya kwrwi hinkhe bo tangwi kharba. Ani thani kohoiti ani bwsai bai tamo proof khai wngkha, kok salaikha, SMS khailaikha, joto tongo. Kaisa phano kwmaya. Tabuk jodi nwng to nini bwsai khapinani, hinkhe tabuk Suna Loksmi je nongni kwcharo kebengmung tongmani, obono nwng kebengmung ta ridi hinwi sawi jodi bo kebengliya, Suna Loksmi jodi kebengliya nong kwcharo, nini bwsai jodi nwng bai khapina khe nwng khapinai da? Bahai khe khapi mane, bahai khe tong manai sari do. Kaisa Suna Loksmi nongni kwcharo ta kebengwi tong se norok ta kaklai tongo. Nongni dorbar wngwi tongo. Tabuk Suna Loksmi nong kwcharo kebengliya. Nini bwsai nono jodi no saka, ang nwng bai no tongsinani, thwiyasak no, agino jahato thwiyasak hinwi no kaijak kha, bwsa wngkha hinwi, bwsa bo wngkha nongni bwrwi khoroksa. Hingkhe tabuk o bwsano pusilani bagwi taisa nini bwsai nwng bai no khapisinani thwiyasakni bagwi no hinwi nini bwsai jodi nwng bai khapinani kok saka hwnkhe Suna Loksmi o kwchar kwrwi kha, bat wngwi thangkha bo. Nongni kwchar kebengmung tongmani kwrwi kha ta. Hingkhe nini bwsai khapina hwnkhe nwng ta khapi phinai da? Khapina hinwi no chwng tonglai tongmani do. Hingkhe ani bwsai ano khibiwi kabwi phaikha Suna Loksmi kebeng tongmani bagwi. Obono tabuk Suna Loksmi kebengliya tabuk taisa nini bwsai nwng bai khapi phina hinwi phaikha. Nwng nini bwsai bai tongnai da? Ang ani bwsai bai thanani hinwi bar bar saka, ani bwsai sao, "Nini nok, nwng nok tangma da?" hinwi swngo. Hingkhe ang bwsa kwlwi twiwi aswk rabat kaingo ha damani thangbo yokho wajagwi aborok khe Nini bwsai tabuk o nogo tongliya, nini nogo tongphainani wngkha. Naraknai da nwng? Ani nogo ang naha maya, ani mani nogo tongo, ani nok kwrwi. Ang tongna jaga kwrwi, ang bara tongwi ma tongkha. Nini ma songno oro tongphai, tabuk nok tanglaikha kokni kok, nok tanglai phano oro tonglaikha, jesa phano wngkha ta, hwnkhe nwng aphuru naraknai da? Ehe, ang khe clear wng khaina nangnai. Tamo khe chwngbo sana nangnai bwle. Ani bwsai bai ang tongliya, actually to si tongya, kohoti kebeng tongo, bo ano bwtharnai, boro ano bihik bwsaino torture khai tongo, kwnwi kwnwi khe ju khai si khai bo. Abono tabuk nini bwsai nogo tongliya, nini nogo phaiwi nok tanglaiwi norok tonglainani wngkha, nini bwsai decision nakha ta, nwng tongna na hin? Ani bwsai tongmung kaham hinkhe ang tongnai. Tongmung hamya hinkhe ang tongya. Hamwi thangkha ta kokni kok. Kohoti ano torture khaio, tei ani bwsai bo torture khaio, borok kwnwi kwnwi khe kebo khailiya, pailai thangkha bo. Ang tongmaya. O kwcharo kebo kwrwi kha. Kohoti ni sakano daito, ang thwi bo thangwi bo kohoti ni sakano daito. Tamni bagwi hinkhe somni no ani bagwi bo video hamya hamya bo post khlai tongo, bono comment bar bar khaikha bui, bo maniya, ano bo khaikha, borok hamya baksa ta khaidi hinwi ang khaiyawi tongkha. Bo lasina si rwngya haikhe khai, buini bwsai bai tongya chaya hinkhe ba, nwng tamni le ano joli ba, tamni le ano nasile ba? Joli nasi kwrwi bwle, nwng tongwi tongmani no, tongwi tongmani bagwi no nwng women police o mobile bo narwk jakha, nwng ma bo san phaikha, onya bo gosi phaikha, hinkhe buini songsar kaisa miliya wng thangkha hinkhe bwkha bwswk kosto, mwkhang bwswk lachima sisa, ang le dukhu nango buini bihik bwsai khaipiya hinkhe nwng a jaga o bohai bwrwi hinkhe giyan tongkha hinkhe bo phunuknani tongmani, buini songsar miliya hinkhe ani mung kaisa record wng thangkha, viral wng thangkha hinwi bo khapirna nangmani, kok kaham sana tongmani, ekta bo chal thana nangmani o chwla bai. Bo chaliya o chwlano bini a manwi kohoi ri tongma bagwi no ani bwsai nasikliya. Aswk ani bwsai bwswk maya gwnang, salsa si bumakhang nukya tongmaya. Kohoti bai o jaga o hamano hoite se ani bwsai tabuk chwngno nasikliya. Tabuk bo ani bwsai bai bo kwrwngwi tongkhu. Aboni bagwi no kwcharo kebengwi tongo, khapijaknani kirijakma bagwi. Ang bara tongmani ani rang puisa kwrwi kha, chana kwrwi kha, ani dara song bai song kumui song tubu, mami song chalogo, ano ma song chalogo hati rok. Ang amtwi khai cheraino ang kosto khe poriwi twi phaikha. Tabuk porikha ni jorao ani bwsa bai ang ma kaklaio. Ang toni male yakar ma rikha. Kohotini bagwi somni no bo torture khai tongo. Kok sadi hinkhe bo kok saya, call receive khai hinkhe call receive khaiya. Bini chaya kwrwi hinkhe tangwi kharba ang bono 100 bar sao bono. Bini bara thangkha malaiya, bini nogo thangkha malaiya. Lama malai khe bo kok saya kharo, ang tei tamo khainai, bo tabuk sak sak sindal ya hinwi bo baire khai tongo. Nai phaidi nwng ani bwsai bai tongmani bui bai sindal waijamano ang sanani thana naiya saiman tongo. Nwng ani bwsai bai waijamano khe ang puro phunuk mano. Tabuk bo phaidi ang phunuk mano, ang kharya, bono ang bar bar phaidi hinwi ang sai tong phaiya. Call khaio, call to saya, ang tamo khainai? Tamo khainai sadi, lukurokno sadi. Chaya samni tong. Acha sagra ri nwng tabuk je nini buphrangjwk, Aisha, bini bagwi nwng bwsa jotoi saiman, ba borokni nukhungo nini kokrok nwng bwsa jotoi saiman sagadi. Nwng bini kumui kotongwi. Ang to bukum okra no do, bukum okra khe mokan buprajwk, khe tabuk jeta dorbar tongma khe abo ani bupra rok wng laio. Khe to ang to borokno tahini sanai, borokno khabirani naio. Ta hwnkhe bahai khe tong to bahai jana mana, bwsa to ma tongo. Buini kokrokno khwnaya karwi khai belai kwchak khe tonglainani wngthun. Buini kok bai to chwng tahainani songsaro walai sulai kaisa kolong tongna mana. Dodroka nangkhe bihik, bihik bwsa kutlai mano, walai mano na. O kaisa kebengmung borok bwrwino bo tamni buini nukhungo kebengna tongba. Khe bono kisa goi ma nainai bo tamni bagwi kebengna nang. Khe to bo bui bihik bwsai bwsa tongo, bwsa tongo, bo to hamjaklaina kaijaklai do, ang bo saimano, ang borok bai, borok bai, borok rok, borok hamjaklai kha, cherai phai borok hamjaklai kaijaklai do. Kaijaklaima o bo khe tamni kebengna nang ba, bo kuno kebengna koya bole, tamo bo sajana nang. Kuno jaga bo tamni kebeng tongna phaina nang. Kubuni bwrwi khe tongo, hajar hajar bwrwi to tongo le na, bo tamni jaga keha kebengwi bo sajak tong phaina nang. Abo Acha, tabuk jodi Aisha ni je bwsai, Aisha bai jodi khaipinai hinkha, tabuk o bwrwi Aisha ni bwsai bai tongliya, ba tongwi phano tongwi jodi tongliya wngthai ta, ba tongma to tongya to chwngbo saimaya, tabuk je Aisha samani to tongo. Hwnkhe tabuk bo tongliya, bono kwchar kebengmung kwrwi kha, bwsai khapi paina hwnkhe norok le bono khapi rinai da? Khapi rinai ta, khapi ya wngnai ba. Abo agi cherai phai hajar bo hamla tongo, su tongo, tonglai thun, ta khapi lai tonglai thun, khapi rinai naio do. Borokno chwng tamno swkak tongna ba. Borok bini bwsaino bwsa ma tongjak, bo jotono susto khe tonglai thun. Kaham khe tonglai na. Chwngno nok simi khabina naiya kebengo. Nini mung khai? Ani mung khai Monoranjan Debbarma to. Do sagadi, bachai tamo wngkha gothona? O gothona Hwnkhe borokni women police o thangkha hinwi salai paikha do. Salai paimani pore khe tang phaikha. Tei social media rogo riri sapa. Go Sona Lakshmi da hwno? Sona Lakshmi. Tei se riri sapa ta. Hwnkhe chwngbo kha pereno nai tongo do bwsairok bai. Barani twi phaikha bono. Bara yakar phaikha ta. Kha perina hinwi tongma jora eko bwsajwk bo thangwi bwsairok bai no porwi tongbaio. Hwnkhe chwng da kha perina jora. Mane bupha bai ta? Bupha bai. Hwnkhe chwng da eko kha perina jora khaino eko Sona Lakshmi tei se risi risaka. Social media rogo sarwi bai saka. Hwnkhe bo dak tam naiba. Rina bo bwsairok si rina bole hai diba. Hwnkhe bo ta hai di tongba. Nini mung khai? Ani bumung khe Amita Debbarma. Tamo kwlai nwng bini? Ha? Bini tamo kwlai? Ang bini mami. Oh, apon mami. Hwnkhe nwng le thangkha, aphuru rogo je women PS o thangkha? Ang thangkha. Thangkha.